Wih, sia Fran ah? MU kalah 1-0 dari All Star ASEAN, Fran. 1-0. Pakak MU ko lai. Sajak bilo lo MU tu manang, Bang? Jaleh kalah tu lah DNA dinyo tu. Kalau ka pakak pado iko jo MU mah, ndak paralu All Star ASEAN lawannyo depan. Cukri Aden sen lawannyo mah, pasti manang jo deh ko mah. Tapi yo di PS. Alah lah tu, Bang, jan bahas Semen Padang lai, sakik palo den nyo. Sakik kapalo baa ko, Fran. Happy lah saketek. Tapi ak barangkek ka Padang, nyo marayakan kamanangan Semen Padang patang tapi. Iyo, Bang, ndak sakik kapalo den, Bang. Abang barangkek ka Padang pakai paylater den. Ko lah managih urang ko. Alun barangkek lah tibo urang managih. Deh, Fran, Fran. Yang namonyo utang tu mah, ndak paralu dipikia-pikian, Fran. Ka tabayia jo ko tu nyo. Lagian mah, yang namonyo manusia ko pasti butang, Fran. Jankan awak, negara se butang, Fran. Yo, negara butang tu masyarakat, Bang. Ko awak butang tu, Bang. Ah, gaya abang namo itu. Fran, Fran. Nah, itulah gunonyo barangkek ka Padang tu naiak Zelfie Trans ko, Fran. Beko mah di jalan den jamin bana ko mah. Di perjalanan lupo ang jo utang-utang tu mah. Tapi yo pas baliak yo takana dek ang utang liak. Iyo tau dek nyo Zelfie Trans ko nyaman bana. Panumpangnyo lapan urang nyo, bangkunyo kapten seat, ado colokannyo, ado lo wifi-nyo. Kok ka istirahat di jalan tu ado lo banta jo salimuiknyo. Tiketnyo murah lo nyo, 250 ribu, anta japuik alamat. Ado lo snack untuak ganja-ganja paruik di jalan. Jam keberangkatannyo on time bana, bajanji jam 8, yo bana jam 8 barangkek. Mode itulah nyamannyo Zelfie Trans ko, Bang. Nan buek den ndak nyaman cieknyo, ado abang di siko. Biaso sen nyo, Fran. Jan norak-norak bana, namonyo se pergaulan mah. Eh, Fran, beko balian rokok den yo? Masih ado paylater tadi kan?